Идем бомбовать мост. Идем бомбовать мост. Бомбование моста. Такое боевое задание. Одна 500 килограммов у нас есть. Будем бомбить. Все, починаем. Вылетаем на боевое задание.
Задание виконано, но мы свою бомбу не скинули, не попадали по мосту.
Linde, hier ist Pirole 6, Gelande, an Pirole. Rollen Sie zum Abstellplatz. Hier ist Pirole 6, zu Befehl.
starten. An Linde, hier ist Adler 1. Erbitte Landeerlaubnis. An Adler, Landeerlaubnis erteilt. Hier ist Adler 1. Verstanden. An Linde, hier ist Adler 1. Gelandet. An Adler, rollen Sie zum Abstellplatz. Hier ist Adler 1. Zu Befehl. Adler
Вертання домов. Знищили один пулемет. Мой самолет. Там-то подмещали такой. О, наш кошмар был. Вертание домов. Знищили один пулемет. Моя штука.
Linde, hier ist Drossel 4. Bitte Landeerlaubnis. An Drossel, Landeerlaubnis erteilt. Hier ist Drossel 4. Verstanden.
Еще задание виконали, приземлились, знищили один кулемет. Это я карьеру на штуки прохожу. Карьеру в Сталинград, под Сталинградом. Лето 42-го года. Карьера. Проходим карьеру летчиков. Adler, zurück zur Formation. Einsatz fortsetzen.
Мой стрелок сбил один самолет, который наш стрелок. Сзади сбил его, упал в воду. Молодчина стрелок сбил самолет. Вот. Молодчина, молодчина. Сбили самолет мы. Ладно. Пройшло бой.
selbstständig landen.
Linde, hier ist Pirole 8, gelandet an Pirole. Rollen Sie zum Abstellplatz. Hier ist Pirole 8, zu Befehl. Боевые были пробили, знищили кар'єр, знищили будинок и сбили один самолет. Нищальник. Сбили мой стрелок мой сбил. Нищальник. Задание виконано. Вертаємось на роддом, сели, добре, все нормальово.
Летим бомбовать переправу. Переправу бомбовать. Или будем бомбовать переправу. Schwarm, hier ist Adler, im Einsatzgebiet angekommen.
Schwan, ausführen. Hier ist Schwan zu Befehl. Vom Verband lösen und selbstständig landen. Hier ist Schwan! 4! Ich bin verwundet! An Linde! Hier ist Schwan 3! Fliege Platzrunde! An Schwan, ausführen! Hier ist Schwan 3! Zu Befehl! Vom Verband lösen und selbstständig landen! An Linde! Hier ist Schwan 1! Erbitte Landeerlaubnis!
Все, больше не полетим. Закончим с этой посадкой и возвращаемся. И все, выходим к выезду. Выходим к выезду. Хопить спокойно. Все. Великий дякую за прогляд. Кто пришел, поглядел. Великий дякую. An Linde, hier ist Schwan 1. Erbitte Landeerlaubnis. An Schwan, Landeerlaubnis erteilt. Hier ist Schwan 1. Verstanden. An Linde, hier ist Schwan 1. Gelandet. An Schwan. Rollen Sie zum Abstellplatz. Hier ist Schwan 1. Zu Befehl.